Желаем, чтобы Дед Мороз много подарков вам принес. Первый мешок с успехом, второй мешок со смехом, свою печаль, свою тоску сложите вы в его мешок. Пусть все это он заберет и в лес с собой унесет. Инде беҙҙең ҡартлығыбыҙға аптырамағыҙ. Киләсәктә тоташ глобаль климаттың йылыныуы көтөлә. Шуның өсөн бөгөндән үк ҡартлығыбыҙ ошо киләсәк өсөн әҙерләнә башланы. Былар 10 класстар. Хәҙер бергәләп әйҙәгеҙ уйын уйнап алайыҡ. Уйын музыкаль таяҡ тип атала. Бының өсөн һәр команданан берәр кеше кәрәк. Музыка башланғас, Ҡыш бабайҙың тылсымлы таяғын түңәрәк буйынса береңдән береңә бирелә. Музыка туҡтағас, таяҡ кемдә ҡала, шул команда таҡмаҡта йырлап күрһәтә лә уйындан сығып китә. Һәр команданан бер кеше саҡырабыҙ. Һәр сыйныфтан берәр кеше сыҡһын тиҙерәк. Һәр сыйныфта алтынсы сыйныф. Ҡыйыуыраҡ, ҡыйыуыраҡ булығыҙ инде. 8-нсе бар, 9-нсы бар, 10 һәм 11. 10 11 бар. Етенсе сыйныфта туҡтаны. Улар Афарин, да, бик матур бейенәләр. Тағы ла шул күп кешеләр сыға. 10-нчы сыйныф, 9-нчы. Сыйныф уҡыусыһында ҡалды. Уларҙың таҡмағын тыңлап үтәйек әле. Дед Мороза привлекаем и нечасто видится. От него раскамили, а копыли летит. Деда скачет, во всем дело не смешно. С Новым годом поздравлять и подарки выручать. Мы Снегурочкой вдвоем делали зарядку. Появился Дед Мороз и сказал поклятку. Ахлопрышем зубы чешу, говорит мне Дед Мороз. А теперь последним зубом могу капель перегрызть. Саҡырабыҙ. 6-нсы, 8-нсе, 10-нсы. 6-нсы сыйныфта ҡалды. Уларҙың таҡмағы. Эй, Кыш бабай, Кыш бабай, тиҙерәк кил, бабай. Эй, Кыш бабай, Кыш бабай, тиҙерәк кил, бабай. Бик көтөп бик һағынып, бабай. Бик көтөп бик һағынып, бабай. Наша елка зелена и нарядна и стройна. Наша елка зелена и нарядна и стройна. Сразу тысячи огней, радуга, радуга. Сразу тысячи огней, радуга, радуга. Алтынында Дед Мороз, ҡотлап ҡояш ташыйҙыр. Алтынында Дед Мороз, ҡотлап ҡояш ташыйҙыр. Яҙын күңелен ҡаса, эшләһәң күңелен ҡаса, эшләһәң күңелен. Ҡәҙерле уҡытыусылар байрам менән ҡотлайбыҙ. Ҡәҙерле уҡытыусылар байрам менән ҡотлайбыҙ. Аллаһы тормошоғоҙға бәхет теләйбеҙ. Аллаһы тормошоғоҙға бәхет теләйбеҙ. Ай, афариндар, бик оҡшаны, бик матур. Ә хәҙер тағы ла 8 һәм 10-нсы сыйныф уҡыусыларын саҡырам. 8-нсе сыйныф уҡыусыһында ҡалды. 8-нсе сыйныф таҡмағы. Эй, Кыш бабай, Кыш бабай, Дед бабай. Эй, Кыш бабай, Дед Мороз, Новый бабай, Дед бабай. Туҡтата, кемдәр өргән, туҡтата. Өргәндәр туҡтай. Беттеме? Хәҙер ул бейей. Бар kitaplar, бар oyunlar, бар dörtlüler, beşliler, бар бәхетләр, бар шатлыклар, матур көйләр, бар тагы. Ирғыш бабай, йомарт бабай, яғымлы һөйләшәһең, алып килгән бүләктәрең кемдәргә өләшәһең? Уйынсыҡтар, конфеттарҙы өлөрмөн сырсыларға, бирермен бейеүселәргә, бирермен йырсыларға. Әммә бәхетте, шатлыҡтарҙы еңел ымыш итмәгеҙ, тығыл менән алдығыҙға килтергәнде көтмәгеҙ. Бәхетле булыуҙың һеҙгә серҙәрен алып килдем. Уҡыуға дәрт, эш яратыу, тырышлыҡ алып килдем. Thank you. Ганиева Ләйсән. 10-нсы сыйныфтан Илдар. Киредән 6-нсы сыйныф Рөстәм. 8-нсе Рафикова Гүзәл. 10-нсы сыйныф Илдар. Рөстәмгә медалды бирә. Улар иң ныҡ тапты. Дөрөҫмө шулай? Асылы Ҡыш бабай, беҙ хәҙер 11-нсе шартҡа ла килеп еттек. Шулай уҡ һәр команданан бер кеше кәрәк. Улар үҙҙәре һайлап эш ала һәм ҡайһы команда иң ҡыҙыҡ миҙал уға була. Төндә урманда аҙашып йөрөгән кешене күрһәтергә. Ау, ҡотҡарығыҙ, ау, аҙаштым. Ау. Восьмой класс, восьмой класс. Восьмой. Шестой. Яңы йыл менән дүрттә. Ауылығыҙ балалар, мин дә һеҙҙе һағынып килдем бында талпынып, шатлыҡ итмәк иңемә, бәхет теләп илемә. Мин мәктәптәге иң һәйбәт уҡыған балаларға бүләктәр алып килдем. Хәҙер уларҙы ҡотлау өсөн һүҙ мәктәп директоры Зәбир Рамазановичҡа бирелә. Өсәү. 6-нсы сыйныфта өсәү булды. Берәү. Икәү. Өсәү. Дүртәү. 7-нсе сыйныфтаҡы дүртәү. Берәү. Икәү. Өсәү. Өсәү, 9-нсы сыйныфтаҡы. Берәү. Икәү. Өсәү. Дүртәү. Дүртәү, 10-нсы сыйныфтаҡы дүртәү. 8-нсе сыйныфтаҡы жюри икәү тиме? Икәүме? Икәү. 9-нсы сыйныфтаҡы. 9-нсы сыйныфтаҡы өсәү, 10-ҙаҡы дүртәү. 10-нсы класс менән 7-нсе класстаҡы дүртәр медаль. Шуға күрә беҙ Сладкий приз. Торт һәм печенье менән ике команданы бүләкләйбеҙ. 10-нсы һәм 10-нсы һәм 7-нсе сыйныфтар. Все, кино не будет. Электричество кончилось. Благодарю за внимание.